Dia do dapot amanta raja dohot na lolo, asa baen damang ma gondang mula-mula i. Mauliate ma pande nami, baen damang nangkin gondang mula-mula i. Ala dison do tutu saluhutna marlas ni roha, tarlumobi ma panitia dohot pengurus Raja Bona Donan Pardede na adong di Bogor Raya on. Baen damang. Mauliate ma pande nami, nunga dibaen damang nangkin gondang mula-mula. Laos baen damang ma muse gondang somba-somba. Asa tung liat ma tong panggabean parhorasan tu hami saluhutna panitia, songon i nang pengurus Bogor Raya, tarlumobi ma di pomparan Raja Bona Donan Pardede. Asa tangkas ma antong uju Purba, tangkas ma uju Angkola. Asa tung tangkas ma antong hita maduma, tumangkasan ma nang mamora. Marlas ni roha nangkiningan panitia dohot songon i pengurus Bogor Raya di partortoran ni hami dison. Jala ro marlas ni roha hita saluhutna. Dipasupasu Tuhan ma antong hita saluhutna. Amang pande nami. Martamba-tamba las ni rohanta. Las on ma pangujungi ni hasahatan. Gabe, amang, gabe, gabe.